E ti guardo e chiudo gli occhi Oddio Marcello Non riesco a fare a meno di pensare a me Non sai quanto mi manca la complicità che c'era tra noi Sovì abbiamo avuto momenti meravigliosi Quello che provo per te non è cambiato Non voglio Il nostro amore è più forte di tutto questo Ma che cos'è che agita a te Che ti voglio e poi tremo Mi chiedo perché Io non so tu come fa Che mi guardi e te ne vai Mi farò vivere il cielo E non me lo spiego Si può sapere cosa vuoi da me? Ora, esattamente Per esempio di tarta cena O tutto o niente A non voltarti mai A non tornare indietro Arrivederci Arrivederci A presto A presto A presto